Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Sinta Wulandari, NIM P19237, kelas P19E, mahasiswa program studi D3 Keperawatan Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Kusuma Husada Surakarta, akan melakukan ujian praktek tindakan batu afektif. Peralatan yang perlu dipersiapkan: perlak pengalas, bengkok, pot puntung berisikan cairan desinfektan, air minum hangat, tisu. Assalamualaikum, selamat pagi Bapak. Bapak, perkenalkan, saya perawat Sinta yang akan berjaga pada pagi hari ini mulai pukul 7 pagi sampai pukul 2 siang nanti ya Pak. Bapak, demi keamanan pasien, boleh saya lihat gelangnya? Bapak bisa sebutkan namanya Pak? Usianya? Baik, alamatnya Pak? Iya, benar dengan Bapak Karman ya. Bapak, bagaimana kabarnya hari ini Pak? Kurang sehat. Apa yang masih dikeluhkan Pak? Sesak nafas. Baik, sesuai dengan catatan keperawatan bahwa Bapak mengalami kesulitan dalam mengeluarkan dahak. Di sini saya akan membantu Bapak untuk melakukan tindakan batu efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan atau membersihkan dahak dari saluran pernafasan secara maksimal. Prosedurnya nanti Bapak mengikuti instruksi yang saya berikan, dan Bapak meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut, lalu menarik nafas melalui hidung dalam keadaan mulut tertutup, punggung tetap tegap, lalu menahan selama 3 hitungan dan menghembuskan melalui mulut seperti gerakan meniup. Gerakan seperti tadi dilakukan selama 3 kali. Tetapi yang terakhir, gerakan ketiga, Bapak menahan nafas, lalu Bapak batuk secara kuat, lalu dahaknya akan saya tampung di pot puntum ya Pak. Apakah Bapak mengerti? Baik, tindakan nanti akan dilakukan kurang lebih 5-10 menit. Apakah Bapak bersedia? Baik, kalau begitu saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak, dan mempersiapkan peralatan. Saya tutup kiranya dulu ya Pak. Baik, Bapak, saya akan memposisikan Bapak duduk terlebih dahulu ya Pak. Baik, sebelum melakukan tindakan, apakah ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Bapak minum air hangat dulu ya Pak. Saya persiapkan alat dulu. Baik, kita mulai ya Pak. Satu tangan berada di dada Pak, satu tangan lagi berada di perut. Punggung tetap tegap ya Pak. Baik, tarik nafas Bapak, rasakan mengembangnya perut. Tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut seperti gerakan meniup. Punggung misalkan tetap tegap ya Pak. Oke, satu lagi Pak. Tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. 1, 2, 3. Yang terakhir nanti Bapak tahan nafas lalu batukkan ya Pak. Tarik nafas Bapak, tahan 1, 2, 3, batuk. Baik, saya bersihkan dulu ya Pak. Saya bersiap. Bapak bisa kembali seperti semula ya Pak. Baik, saya izin mencuci tangan terlebih dahulu ya Pak. Baik Bapak, tindakan telah selesai. Bagaimana perasaan Bapak? Oh iya, lebih lega ya Pak.
Nanti tindakan batu efektif ini bisa Bapak lakukan mandiri di rumah. Ketika Bapak kesulitan mengeluarkan dahak, Bapak bisa melakukan tindakan batu efektif ini ya Pak. Baik, saya akan kembali ke ruang perawat untuk mempersiapkan tindakan selanjutnya. Sebelumnya apakah ada yang ditanyakan Pak? Tidak. Baik, nanti Bapak jika memerlukan bantuan, Bapak bisa menekan tombol yang ada di atas bed Bapak, atau bisa mewakilkan keluarga untuk memanggil saya di ruang perawat ya Pak. Baik, kalau begitu saya mohon izin pamit. Terima kasih atas kerjasamanya, semoga lekas pulih ya Pak. Assalamualaikum.